A mwenge kan doula, I men wia ei sakarada wahu ong Reisen Sasi Kauno, Rasek, kumwa mwomwohdiso pahu me pokonpene rahno. E weliandi senior, de ka pahpa sin, de ka tohn mwomwohdiso en South, de welcome Thomas Ione. Pwe Ngehn Sarawi e pwilipwil kisasi rahno. A ngehi doula de sekila sasi wasahn kaweid en rahno wini sansal mwahu. Sasi oaralap o pwe kilida oh papah Kauno Koht. Se pil sasi ahdo pohn sampah ieu. Pahpa de ka nohno ses, a Kauno wehwehki, e pilida kisasi sang nan millions, e pil, e wahdo kisasi pohn sampah ieu. We have one purpose, kisasi en papah, serve God, kisasi en papah Kauno. Pwe main purpose o, e pilida kisasi pwe kisasi en ahdo pohn sampah ieu. E sasi wasahn kaweid rahno, e mihmi nan Sosua 24:14 lel 15. Dahme Sosua wia, e kapwalehla en Moses, e wahsang me Isip nah kehpwa. De ih me kapwalehla, ih me wa journey ieu me irasi lelohng nan the promised land. Doadoahk en Sosua, e wia welemen me inenen papah Kauno, de inenen ahneki faith. Ong inenen Sosua, nan ong me Hebrew, re pwe the Lord is my Savior. Me dehsek eden Jesus Christ, ong Greek language, the same, re pwe the Savior. Depwa rahno, e sasi mahsen, e pwe Sounkomour emenemen. De e sasi oaralap o pwe pilida papah. Rahno, the journey begins, a ma ke choose God, e change your life. Dahme wiawiong rehn Israel, ansou me re sang ia, nah pe re sang Isip, Moses wehwehla me the promised land. Pwe dahme kahrehda, emenemen me wiahda, kahrehda Kauno sewese inoukihong rehn, pwe e reach the promised land. A dahme Sosua wia, e kapwaiada, ansou me Moses mehla, Kauno pahn reh me Sosua pwe, ken kehl, ken ahneki faith, ken ahneki mehkot ohl me ngehi kihwei rehn, ke sohte mehn Moses, a ken follow pwe dahme ngehi pahn wia. Dahme Sosua wia, e kasalehda pwe sasi nan wasahn kaweid, pwe e take me Israel to the promised land. Dahme wiawiong rehra, ira miniminehdi nan desert for 40 years. 40 years me ira miniminehdi nan desert. Sang medewe dok sasier mas time o me, sang pein medewehla, 40 years is a long, long years. Dahme wiawiong rehn Israel nan 40 years o, ira Kauno e stand still, e sewese pwe kemweisang, e sewese pwe kekeisang nan tohn. A sasier mas ansou me we phase out, then sasi lose sight en Kauno. Kauno sek sohla inekek sasi. Kahrehda sasi sewese kan inekehda kepain Kauno.